e rua kua taha ake nei, tērā tētahi hunga e whakapau kaha ana ki te whakarauora i ngā taonga o te whare tapere, pēnei ngā kēmu Māori me te nui noa atu. Ko Charles Rowe tonu te kaihautū o tēnei kaupapa, ā, ka waiho māna te pūtakenga mai o te whare tapere e whakamārama, hoki rawa atu ki ngā tūpuna rongonui a Tinirau me Kae. Ko tēnei pūrākau mō te riri i waenganui i a Tinirau rāua ko Kae, koina te tino pūrākau o te whare tapere. Ā, ko te take rā, kei roto i tēnei kōrero te whare tapere e tū ana. Nā, kei reira ngā kōrero, ngā whakamārama mō te whare tapere. Ana, tīmata ana tēnei pūrākau i te hapūtanga o Hine-te-iwaiwa. Ā, ā, tērā te wā e whakamamae ana te, te hapūtanga o te wahine nei, engari kāre i ngāwari te whakawhānautanga mai o tana pēpi. Ā, nō reira ka tīkina atu he tohunga, ko Kāi tonu te ingoa. Ana, ka tae mai a Kāi i runga i tana waka, ka tae mai ki runga i te motu tapu o Tinirau. Ka mahia āna mahi, ā, ka takina ana karakia, ā, nāwai rā, ā, ka puta tāna tamaiti, ka puta te tamaiti nei, ā, ko Tūhuruhuru te ingoa, ko Tūhuruhuru te ingoa. Nā, ka whānau ake te tamaiti nei, kātahi a Kae ka huri ki te tohi i tēnei tamaiti. Ā, ka oti te tohi, ā, ka whakaaro iho a Tinirau me pēhea rā e tuku atu ai he koha, me pēhea rā tētahi koha mō te tangata nei, mō Kae. Ā, ka tahuri ia ki te whakaaro ake, oh, he aha tētahi koha mā te tangata nei? Ā, i tērā takiwā kātahi anō a Kae ka whakaaro iho, mō te, mō te mōkai tohorā a Tinirau. Ka whakaaro iho au mō te, ia mō te mōkai tohorā a Tinirau, ko Tutunui tonu te ingoa, ā, ki piki atu ia ki runga i te tohoraha, ā, hei hokitanga māna ki te kāinga. Nā, ka kī atu a Kae ki a Tinirau, E hoa, tukuna mai toa mōkai tohorā hei pupuritanga māku. Nā, kāre a Tinirau i whakaae. Ā, ko te kupu a Tinerau, e pai ana, me piki atu rā koe ki runga i te ikaraka, engari, hei hokitanga māu ki te kāinga, ka hoki mai anō taku mōkai ki a au. Nā, nā ka oti i reira. Ā, kātahi ka karanga atu a Tinerau i te mōkai rā, nā ka tae mai ki uta, ka kī atu a Tinerau ki a Kae, E hoa, ka piki atu koe ki runga i te, te ika nei, ka hoki atu koe ki tō kāinga, ka tātata koe ki uta, ka oioi ngā pihapiha o te, o te, o te ika nei, ana ka mōhio koe, e heke koe ki raro. Ā, nā reira ka haere a Kai, ka hoki anō ia mā, mā te, mā te tokoraha nei, ka hoki anō ia. Ka ta, ka tata ia ki tōna kāinga, ki tōna moutere, ko te Tihi o Manono te ingoa, ka oioi, ā, ngā pihapiha o te, o te, o te ika nei, Engari kāre a Kae i heke ki raro. Kāre ia i heke i te ika rā, ka tōia tonutia taua ika rā kia tae rā ki runga i te onepū, ka kī tonu ngā pihapiha i te kirikiri o te onepū ka mate ki reira. Nā, ka mate te ika nei, ā, ka tōia atu e te iwi o, o, o Kae, ka tahuna he ahi, ā, ka taona te ika nei. Kātahi te hau ka tiki i te kakara o Tutunui, Tutunui tonu te ingoa o te ika nei, te kakara ka tae mai ka kawea te, te, te kakara o Tutunui ka kawea mai ki te kāinga o Tinirau, ki te motu tapu o Tinirau. Nā reira e mōhiotia ai ko mate tana ika. Ā, ā, nā reira hoki te whakataukī e mea nei, ā, te kakara o Tutunui. He kupu tērā mō te reka o te kai, mō te reka o te kai. Nā, ka mōhio a Tinirau, oh, ko mate tana, tana tamaiti, ko mate tana mōkai tohorā. Me pēhea rā e, e, tana mate e takitaki ki a ia? Me pēhea rā ia whiwhi i tētahi utu? I reira ka whakahuihuitia ia he rōpū wāhine. Ko tōna hoa wahine tonu tētahi, ko ia tonu te, te wahine rangatira o te ope nei. Ko Hineteiwaiwa te ingoa. Ka, ka karangatia, ka whakahuihuitia tētahi rōpū wāhine. Ki taku mōhio, 40 ngā wāhine i roto i te rōpū nei. Ko e, te nuinga o ngā ingoa kāre i te mōhiotia, engari ko ētahi e mōhiotia ana. Ko te ingoa rongonui ko Raukatauri. E mōhio ana tātou ki tēnei kuia, ko ia te atua o te pūtōrino. Ā, ko tana tuakana teina rānei ko Raukatamea. Ko Etieti, ko Rekareka, ko Ruahauatangaroa, Ko Hine-te-iwaiwa tonu tētahi, me ētahi anō. He rōpū wāhine katoa. Nā, ko tā rātou mahi, he whakawhiti atu ki te tihi o Manono, ki te moutere raka o Kae, ki te kimi i te tangata nei kia hopukina e rātou. Nā, i mua i tā rātou wehenga atu i te motu tapu o Tinirau, ka pātai atu tētahi ki a Tinirau me pēhea mātou e mōhio ai ki a ia he aha tāna tohu. Ko te whakamārama a Tinirau, Tēnā, tukuna atu te tangata nei kia kata ka kitea koutou ko tāna niho tāpiki. E mau nei te waha o te tangata nei. Ko te niho tāpiki, ko tētahi niho e tupu ana ki runga tonu i tētahi, nē? Koina te niho tāpiki. Ko ētahi ko te niho hauā, engari ko te niho tāpiki e ai ki ngā whakamārama a Te Rangihaeata o Ngāti Toa, ko te niho tāpiki. Nō reira, ko te mahi o ngā wāhine nei, he whakawhiti atu ki te tihi o Manono, ā, ki te whakahaere i ngā tikanga o te whare tapere, kia hopukina te tangata nei, kia haria mai anō tēnei tangata ki a Tinirau kia patua. Nā reira, ka haere ngā wāhine nei, ka tae atu ki runga o Tihi o Manono. Ko ētahi e mea ana he whare kareoi kē tēnei, ka haere i tētahi kāinga, tētahi kāinga, tētahi kāinga, ka whakakitengia ngā mahi o te whare tapere. Ā, engari ki ngā whakamārama a Te Rangihaeata o Ngāti Toa, e mea ana ia, haere tika tonu atu ki te kāinga o Kae, nē, ki roto i tētahi whare kōpae, ka noho a Kae ki te take o tōna, te poutokomanawa o tōna whare, o tōna whare kōpae, ā, ki te tirotiro i ngā mahi a ngā wāhine nei. Nā, ka tū atu ngā wāhine nei ki te, ki te mahi i ā rātou mahi, ka takoto, ka noho mai a, a Kae i te take o tōna pou, poutokomanawa. Whakapae ana ngā wāhine nei ko Kae tonu tēnei kei mua i a rātou, engari kāre hoki rātou i te tino mōhio mehemea ko Kae tēnei. Nā reira, ka, ka hāpaitia ngā mahi o te whare tapere. Ko ngā tākaro, ko te kōauau, ko te tokere, ko te tīringaringa, ā, ngā haka, ngā waiata, ngā, ngā mahi katoa o te whare tapere, ka, ka whakakitengia e ngā wāhine nei, e Raukatauri, e Raukatamea, e Etieti, e Rekareka, Ruahauatangaroa, ā, me ētahi anō. Ka pau ngā mahi, ngā mahi a ngā wāhine nei, kāre anō tēnei tangata kia kata mai. Kāre anō kia puare tōna waha. Nō reira, ka whakaaro iho ngā wāhine nei me pēhea rā te tangata nei e kata ai. Ā, nā, ka huihui rātou, ka whakaaroaro. Kātahi rātou ka tīmata ki te mahi i ētahi haka, ētahi kanikani, mākerekere nei ngā kākahu, nē? Mākerekere nei ngā kākahu. He mea whakaratarata i te tāne, nē? He mea whakaratarata i te tāne. He mea patipati hoki i roto i te wairua, i te tāne, nē? Kia ngāwari mai tōna wairua, kia ngāwari mai tōna wairua. I te mea e mōhio tonu ana te tangata nei a Kae, nō te kāinga o Tinirau ēnei wāhine. Nō reira kei te, e, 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 e maranga tonu ana tōna wairua, nē, e mataara tonu ana tōna wairua, kei hopukina ia. Te mutunga iho, ka haere ngā mahi o ngā wāhine, ngā haka, ngā, ngā kanikani. Mākerekere ana ngā kākahu, ā, ko te wai tōremi tētahi o ā rātou haka. Ko te anaana tētahi o ā rātou haka. Ko te puapua tētahi o ā rātou haka. Ā, tae rawa ake ki tēnei momo haka e kīia nei ko te poroteteke. Tēnei haka e kīia nei ko te poroteteke, ko ngā ringaringa kei raro ki te papa, ko ngā waewae ki runga. Karekau he kākahu o ngā wāhine nei, nē? Ko ngā ringaringa ki raro, ko ngā waewae ki runga. Kātahi anō te tangata nei a Kae ka kata. Kātahi anō ia ka kata, nē? Nā, nā reira ngā wāhine nei i mōhio ai, kāti tūturu ko Kae tēnei. Ko Kae tēnei. Ā, nā, ka mutu ngā mahi o ngā wāhine nei, kātahi ka tukuna atu e rātou he, he karakia, ka rotua te whare e te moe. Ngā, ngā mea katoa i roto i te whare, ka rotua e te moe nā ngā karakia a ngā wāhine nei. Ā, ka whakapiri atu a Kae i ētahi pāua ki ōna, ki ōna kanohi nei, kei pōhēhētia e ngā wāhine kei te oho tonu ia, nē, kei te oho tonu ia. Engari, kāore. Mōhio tonu ana ngā wāhine nei ko Kae tēnei. Ka moe a Kae, and i a ia moe ana, kātahi ka tīkina atu ko tōna moenga, ā, ka hikitia ki runga i ō rātou pokohiwi, ka haria atu ki tō rātou waka, ka whakahokia anō ki te kāinga, ki te tini, ā, ki te motu tapu o Tinirau, ki, ki tō rātou kāinga. I te wā ngā wāhine nei i runga o te tini, tihi o Manono, kua oti te hangā e te kāinga tētahi whare kōpae. Nē? Tētahi whare kōpae. Ka hari atu, ka hari a, a Kae i ngā wāhine nei, ka kāwhakina atu, ka haria atu ki ro, ki, ki runga o te motu tapu o Tinirau, ka takoto tōna moenga ki roto i tana whare kōpae, kātahi ka, ka purua ngā, ngā matapihi, nē, ka purua ngā matapihi i roto i te whare, ka oho ake ia i te ata, ka pōhēhē ia, kei te pō tonu, kei roto tonu i tana whare. Engari ka oho ake ia, kotahi anahe te tangata e noho ana i tōna whare, ko Tinirau tonu. Ka pātai atu a Kae, He aha koe i konei taku whare, nē? Ana mōhio ai, ana ka kī atu a Tinirau, E, e mea ana koe ko tō whare tēnei. Ko Kae kī atu Kae, ana mōhio ia, kua, kua, kua hopukina ia, ana ka patua. Nā, koinei te, koinei te kōrero, koinei te whakarāpopototanga, nē, o te kōrero mō, mō Tinirau rāua ko Kae. He tūturu, he tino kōrero tēnei, he, he pūrākau nui tēnei, kei Hawaii tētahi kawenga o te kōrero nei, kei Tahiti tētahi kawenga, kei Rarotonga, kei Samoa, kei Aotearoa nei ā tātou kawenga i tēnei kōrero. Kei reira, kei reira, ā, ka kitea te kaupapa o te whare tapere, ngā mahi o te whare tapere. Āe.